صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. باب الصلاة على الميت وتشييعه وحضور دفنه. Нилъер къасисеб глава буго хварав чиясда тӀасан как бай. Цинги гьев хварав чи къачӀай, гьев вукъулеб мехалъ гьенир аскӀор рукӀи. وكراهة اتباع النساء الجنائز, цинги жаназа букъизе руччабазе карагьатаб букӀиналъул, цинги руччабазе гьелда нахърилълъезе, жаназаялда нахърилълъезе гьеб букъизе карагьатаб букӀиналъулги бицараб глава. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абуна: من اتبع جنازة مسلم, щив чи вугонаниги бусурманчиясул жаназалда нахъвилълъун гьеб жаниб букъизе, إيمانا, Аллагьасда иман лъун, яги إيمانا, иман абураб магӀна буго гьалъухъ жиндие бачӀулеб жоялда иман лъун. КигӀанасеб кири жиндие бачӀула, гьеле гьелда иман лъун, واحتسابا, Аллагьасе гӀологи, долъие гьалъие мурад гьечӀого, Аллагьасе гӀоло, щив чи вугонаниги жив бусурманчиясул жаназада нахъвилълъун. وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها, цинги гьеб жаназагун гьев цадахъги вугонани гьелда тӀад как базегӀанги, цинги гьеб как бан хадув гьев жанив вукъизегӀанги. Гьеб жаназалда аскӀов вугонани, فإنه يرجع من الأجر بقيراطان. Цинги гьев нахъвуссун вачӀула кӀиго къиратгун цадахъ ажруялъул, кириялъул кӀиго къират. Гьанже аварагасда гьикъун буго гьеб къират щиб жо буго абун. Аварагас жаваб кьун буго, къират буго гьале гьадаб УхӀуд мегӀер гӀанасеб кири. УхӀуд мегӀер гӀанасеб кӀудияб кири, гьелда абула цо къират. Цинги кӀиго къиратгун нахъвуссун вачӀулела гьев. كل قيراط مثل أحد, кӀиябго къиратги УхӀуд мегӀер гӀанасеб, жиб-жиб къиратги УхӀуд мегӀер гӀанасеб кӀудияб. ومن صلى عليها, амма щив чи вугонаниги жинца жаназалъул как бан. ثم رجع قبل أن تدفن, цинги доб букъизегӀанги чӀечӀого нахъвуссун вачӀанани, فإنه يرجع بقيراط, гьев нахъвуссула цо къираталдалъун, цо къираталъул киригун. Цо къират бугоха нилъер УхӀуд мегӀер гӀанасеб кири, гьеле гьелдалъун нахъвуссулейила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай как базегӀанги чӀананани, жанив вукъизегӀанги чӀананани, гьесие кӀиго къират щола буго. Амма как базегӀанги чӀун цинги жанив вукъизегӀан чӀечӀонани, гьесие цо къират букӀизе буго кириялъул. Къиратги гьеб УхӀуд мегӀер гӀанасеб кӀудияб кириялъул гъуни. Гьанже гьалда нилъеца нилъер халкъалъ гӀамал гьабула. ГьитӀинаб росу бугонани, къватӀир рахъун кинабниги почти росу гӀахьаллъула. Как базегӀанги, жанив вукъизегӀанги, цинги хадув талкъин цӀализегӀанги чӀолаха. وعن أم عطية رضي الله عنها, кӀиабилеб хӀадис буго Умму ГӀатӀияца бицараб, قالت, гьалъ абуна гьадин. Гьай авараг йихьарал чӀужугӀаданги, гьалъ абула буго: نهينا عن اتباع الجنائز. Нижеда нагью гьабуна аварагас жаназалда нахърилълъоялдаса. Ай, жал аварагас гьукъана руччабазе жаназа букъизе бихьинчагӀи гӀадин, хадуги рилълъанхъун, хабалъ щвезегӀан хаду ин дозие руччабазе карагьатаб буго. Аварагас нагью гьабураб буго, ولم يعزم علينا, амма нижее цо хӀалги гьабичӀо, кутаклъун гьединаб нагьюги гьабичӀо, кутакалда кӀудияб къайдаялъ нагьюги гьабичӀо. Ай, хӀарамаб жоялдаса нагью гьабулеб гӀадинаб захӀматаб къайдаялъ нагьюги гьабичӀо, живго аварагас нагью гьабуна, гьеб аварагас щулияб къайдаялъ, кутакаб къайдаялъ нагью гьабичӀеб мехалъ, гьелдасан гӀалимзабаца босун буго, значит, хӀарамлъула гьечӀоха, букӀарабани аварагас щулаго мухӀканго нагью гьабизе букӀана, гьелцинги бичӀчӀула буго гьелдасан карагьатаб букӀин. ХӀарамаб буго, хӀарамаб ишалда жаниб ккола ругонани руччаби. Гьебмехалъ нилъеда абула, хӀатта зиярат гьабизецин руччабазе хабазда карагьатаб букӀила дозул ракӀалги тамахал рукӀиналъ, цинги дозда божи гьечӀелъул доз цо жо гьабила, цинги чӀичӀилизе, ахӀтӀезе, доб пашманлъиги ракӀалда щвезабун, гьединаб жо дозухъан ккола букӀиналъ, ракӀал додинал тамахал, тӀеренал рукӀиналъ, дозие лъикӀаблъун бихьизабуларо зияратазда инзе. Цинги хӀарамаб кида букӀула? ХӀарамаб букӀула жаназа букъизеги, зиярат гьабизеги хӀарамлъула, хӀарамал жал дузухъан ккола ругобгӀан заманаялъ. ГьечӀебгӀан заманаялъ карагьатаб букӀина. Цогидаб глава буго нилъер: باب استحباب تكثير المصلين على الجنائز. Жаназалъул как балеб мехалъ, гӀемерав чияс долда тӀад как базе суннатаб букӀиналъул бицараб глава буго. وجعل صفوفهم ثلاثة فأكثر. Цинги дозул мухъал гьариги лъабго яги лъабгоялдасан цӀикӀкӀун. Мухъал гьаризеги суннатаб буго, жаназа как балеб мехалъ лъабго яги лъабгоялдасан цӀикӀкӀун. Гьанже хӀадис буго: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, дида рагӀана аварагас абула: ما من رجل مسلم يموت, цониги бусурманав чи гьечӀо жив холев. Мусулманчи хвана хочӀищха? فيقوم على جنازته 40 رجلا. Гьесул жаназалда аскӀоги вахъун чӀоларо 40 чи, гьесда тӀад жаназалъул как базе абун, لا يشركون بالله شيئا, Аллагьасе жидеца ширкги гьабуларел. 40 чи гьесул жаназалда аскӀоб вахъун чӀоларо гьесда тӀасан как базе абун, إلا شفعهم الله فيه, Аллагьас гьезул шафагӀатлъи къабул гьабун гурого гьев чиясул. Къиямасеб къоялъ Аллагьас цинги гьев 40 чиясул шафагӀатлъи къабул гьабун гурого, хварав чиясда тӀад жаназалъул как баларо. Ай гьалъул магӀна буго, суннатаб буго цинги бажараравгӀан чияс жаназалъул как базе. Масалан, нилъер букӀула цо чагӀазул чи хвараб мехалъ цӀикӀкӀун рукӀула, гьасул хвараб мехалъ дагь рукӀула, цинги цого жаназа буго, цого бусурбаби руго, хвараб мехалъцин нилъеца цоцаздасан цо ватӀа гьавичӀого, бугеб жоги ракӀалдасан къватӀирехун инзеги ун, цинги нилъеца жаназалъул как базе хӀал кӀварабгӀан цӀикӀкӀизабун жамагӀаталъ как базе хӀаракат бахъизе ккола. Но гьеб хӀаракатги букӀуларо, диналъул вацал, гьеб жаназалъул как малъулел дарсаздаги, гьеб нилъеца лъалел чагӀаздасан тӀалабги гьабула гьечӀонани, паракъат квералги цоялда цолъун, паракъат рокъовги гӀодов чӀун вугев чиясе цинги доб бакӀалдаги къватӀив вахъуларо, доб бакӀалдаги жаназалъул как баларо, щай лъала гьечӀелъул. Чам чи вуго нилъеда гьоркьов, варе, жакъа лъазабила, хадур лъазабила, гьадин, гьадин ун, обратно жаназа ккола, метер ккола, сезе ккола, лезе ккола, хола, анлъидасан хола, обратно доваги вачӀун, лъазабун гьечӀо хабун доваги вахъун чӀун гьабизе жоги гьечӀого, жиндасан пайда гьечӀогоха. Ва пайдани букӀиларищха досул, мунагьал чурул гӀаги вугонани дос. Гьеб букӀана нилъер лъабабилеб хӀадис. Ункъабилеб хӀадис буго: عن مرثد بن عبد الله اليزني قال, гьас абула буго: كان مالك بن هبيرة رضي الله عنه. Малик ибн Гьубайра абулев чи вукӀана аварагасул асхӀаб, гьав вукӀана цинги жаназалъул как балев. Цинги гьас жаназалъул как балеб мехалъ гӀадамал дагьлъанани, гӀадамал балагьи дагьлъанани, дос доб жамагӀат, дагьабго халкъ лъабиде бикьула букӀана. Щай лъабго мухъ лъугьизе? Цинги дос абула букӀана, ثم قال, цинги дос абула букӀана лъабгоялда гӀадамалги рикьун, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: من صلى عليه ثلاثة صفوف, хварав чиясда тӀад лъабго мухъалъ как бананани, فقد أوجب, гьесие тӀалъана. Ай, гьесие тӀалъана алжан. Лъабго чияс жинда тӀад, лъабго мухъалъ жинда тӀад как барав чиясе алжан бугилан абун цогидаб хӀадисалда жаниб бачӀун бугелъул, цинги гьес лъабиде гӀадамал рикьун рукӀун руго, хотя дагьал чагӀи ругонаниги. Цо лъабго, хадув лъабго, хадув лъабго гьединги бегьула. Рекъараб къайдаялда гьабилаха, лъабго мухъалги гьабула букӀун буго, цинги гьадинги гьабула букӀун буго. Гьанже цоги глава буго нилъер: باب الإسراع بالجنازة. Жаназаялдалъун доб букъизе хехлъи. Суннатаб буго жаназа хвараб мехалъ балагьун течӀого хехаб къайдаялъ букъизе. Цого-цо гӀалимзабаца ихтияр кьула, гьасул цӀакъго гӀагарав чи вугонани вачӀула, гьевги аскӀов вугонани хашун. Масалан, агъвалисев чагӀаца дов вукъулеб мехалъ, доз абула буго, жал болъихъ щун руго, жал цинги муни щун руго абун абураб мехалъ, унароха цо бащдаб сагӀаталъ чӀезе бегьула. Но кӀигоги лъабгоги сагӀат унаб бугонани, гьесда балагьун чӀезеги гьеб мехалъ, гьесда балагьун чӀеялдасан хирияб буго гьав хехго жиндирго щолеб бакӀалда щвезе гьавизе. Амма дов аскӀов щун вугонани, бегьулаха цо дагьалъги чӀезе. Гьанже, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абуна, аварагас абула буго: «أسرعوا, нуж хехлъе, بالجنازة, жаназаялдалъун. Жаназа хехго жаниб букъизе нуж гӀедегӀе. فإن تك صالحة, гьадаб жаназа лъикӀав чиясул батанани, فخير تقدمونها, дол нужеца долъие бугеб лъикӀлъиялъе хехго щвезавула буго». Досул хоб нилъеда лъала, лъикӀав чи вугонани, алжаналъул хоб буго, гӀатӀидаб хоб буго, нураб хоб буго, досда аскӀов ракӀ гъвезе гьавулев кӀиго чи вукӀизе вуго, досул квешабги лъикӀабги гӀамал букӀулила, лъикӀаб гӀамал бугонани лъикӀаб сураталдалъун, квешаб бугонани квешаб сураталдалъун, цинги дов жиндие бугеб лъикӀлъиялъе хехго цеве гьаби кколила. وإن تك سوى ذلك, амма лъикӀаб гьечӀонани, цогидаб къайдаялъул жаназа батанани, فشر تضعونه عن رقابكم, нужеца нужерго гарбаздаса квешаб жо цинги нахъги освободиться гьабула буго абун. Хехго ракьулъ жаниб лъола буго нужеца, цинги квешаб жо нужеда гарбаздасанги хехго бачун. Ахирисеб хӀадис буго, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه яс бицараб, كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول, аварагас абула букӀана гьадин: إذا وضعت الجنازة, цо жаназа къачӀараб мехалъ, فاحتملها الرجال على أعناقها, бихьинаца жидерго гарбазда тӀадги бачараб мехалъ, плечабазда тӀадги бачараб мехалъ, гьанже, فإن كانت صالحة, доб жаназа лъикӀаб батанани, лъикӀав чиясул жаназа батанани, قالت, доб жаназаялъ абулила гьадин: قدموني, нужеца дун хехго щвезабе, щвезабулеб бакӀалда. فإن كانت غير صالحة, нагагь лъикӀаб гьечӀеб чиясул жаназа батанани, قالت لأهلها, доб жаназа бачулеб агьлуялда доб жаназалъ абулила: يا ويلها, ва дие бугеб квешлъи, дие бугеб гьалаклъи. أين تذهبون بها, кир уна руго нуж гьадин жаназаги бачун абун хӀалтӀулила. يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان. Инсан хутӀун, хутӀарабщинаб жоялда доб гьаракьги рагӀулила. ولو سمع الإنسان, инсанасда рагӀула букӀараб ананани доб гьаракь, لصعق, дов лъавудаса инагӀан доб гьаракьалъ. Цинги лъикӀав чиясул жаназа долъиего, долъул желаниего букӀула жив хехго щвезабизе. Квешав чиясул жаназалъ абула, кив бачула буго жив, гьанже жиндие бугеб гьалаклъи, жиндие бугеб квешлъи абун. Гьелъ, диналъул вацал, гӀемер абула гьаб жаназа, нилъер жаназа бугеб гьеб дирги батӀалъи гьечӀо, цогидасулги батӀалъи гьечӀо, нужеца бажарарабгӀан ахираталъе гӀамал гьабе. Нилъерго хобги къачӀазе, цогидаб жоги къачӀазе. ГӀакълу бугев чи ккола, хоб дандчӀвалелдего доб жинца берцин гьабуралдул къачӀарав, цинги гӀакълу гьечӀев чи ккола, дуниялалъул рукъги къачӀан, ахираталъул рукъ цинги додинабго чӀобого тарав. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги ахират къачӀазе, дуниялги нилъее рекъараб къайдада гьабизе. الحمد لله رب العالمين.